Khang Tangthu Masate a lian 15. Jerusalem ah thuciamna singkuang kipaipih. David in ama adingin David khuapi sungah innte a lam hi. Amah in Pasian thuciamna singkuang adingin mun khat bawlin puanbuk khat lamsak hi. Tua ciangin David in Topa thuciamna singkuang a pua ding le ama na a sem tawntung dingin Topa in amaute teel ahih manin Levi mite sim loh kuamah in Pasian thuciamna singkuang pua thei lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in a bawlsa ama omna ding munah Topa thuciamna singkuang a paipih to dingin David in Jerusalem ah Israel mi khempeuh a khawm hi. David in Aaron suante le Levi mi a khopte, Kohath-te beh sung panin a ukpi Uriel, a behte 120 tawh ahi hi. Merari-te beh sung panin a ukpi Asaiah, a behte 220 tawh ahi hi. Gershom-te beh sung panin a ukpi Joel, a behte 130 tawh ahi hi. Elisaphan-te beh sung panin a ukpi Shemaiah, a behte 200 tawh ahi hi. Hebron-te beh sung panin a ukpi Eliel, a behte 80 tawh ahi hi. Uzziel-te beh sung panin a ukpi Amminadab, a behte 112 tawh ahi hi. Tua ciangin David in siampite Zadok le Abiathar le Levi mite Uriel, Asaiah, Joel, Shemaiah, Eliel le Amminadab samin amaute kiangah, note pen Levi mite beh lutangte na hi uh hi. Ama adingin ka bawlsakna munah Israel Pasian Topa thuciamna singkuang na paipih toh theih nadingun note le na Levi mipihte uh nomau mah kisiansuah tawm un. A masa lai-in note na om kei uh a, a kisehsa bang danin kem lo i hih manin eite tungah Topa i Pasian hong hehin gim hong pia hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Israel Pasian Topa thuciamna singkuang a paipih to dingin siampite le Levi mite amau mah kisiansuah tawm uh hi. Tua ciangin Topa kamgenna tawh kizui-in Moses thupiak bangin Levi mite in a liangko uh ah a zawlte tawh Topa thuciamna singkuang a pua uh hi. Lungdamna awginsak nadingin lasakna nate, harp lasakna le laiza lasaknate le a daltuahte nakpi takin tumin la a sa dingin Levi ukpite in a mipihte uh a seh nading David in thu a pia hi. Tua ahih ciangin Levi mite in Joel tapa Heman seh uh hi. Tua ciangin a beh sung panin Berekhia tapa Asaph, Merari minam sung panin a behte uh Kusaiah tapa Ethan. Tua ciangin amaute tawh a pawl nihna-in a behte uh Zekhariah, Jaziel, Shemiramoth, Jehiel, Unni, Eliab, Benaiah, Maaseiah, Mattithiah, Eliphelehu le Mikneiah le kongcingte Obed-edom le Jeiel seh uh hi. Lasate Heman, Asaph le Ethan-te in sumngo daltuahte a tum ding uh ahi hi. Zekhariah, Aziel, Shemiramoth, Jehiel, Unni, Eliab, Maaseiah le Benaiah-te in a paisuak aw in harp lasaknate a tum ding uh ahi hi. Mattithiah, Eliphelehu, Mikneiah, Obed-edom, Jeiel le Azaziah-te in laiza lasaknate a un aw in a makai ding uh ahi hi. Levi mite sungah lamakai Khenaiah in la uk ding hi. Bang hang hiam cihleh amah in thei hi. Berekhia le Elkanah-te pen thuciamna singkuang adingin kongcingte hi ding uh hi. Siampite Shebaniah, Josaphat, Nethanel, Amasai, Zekhariah, Benaiah le Elijah-te in Pasian thuciamna singkuang mai-ah pengkulte tum ding uh hi. Obed-edom le Jehiah-te zong thuciamna singkuang adingin kongcingte hi ding uh hi. Tua ahih ciangin David le Israel upate le a tul a ukte Obed-edom inn panin lungdamna tawh Topa thuciamna singkuang a paipih to dingin a pai uh hi. Pasian in Topa thuciamna singkuang a pua Levi mite huh ahih manin amaute in bawngtal 7 sagih le tuutal sagih biakna-in a pia uh hi. David in saiha dial puantualpi silh a, tua mah bangin thuciamna singkuang a pua Levi mite khempeuh le lasate le lasate a uk Khenaiahte in zong a silh uh hi. Tua ciangin David in siampi puan khat silh hi. Tua ahi ciangin Israel mi khempeuh in sakite le pengkulte le daltuahte awging tawh kizui-in awng kawmin Topa thuciamna singkuang paipih to uh a, harp lasaknate le laiza lasaknate tawh nakpitakin la a sa uh hi. David khuapi ah Topa thuciamna singkuang hong tun laitakin Saul tanu a zi Michal in tawlet panin na en a, Kumpi David lamin a gual nuam a, a om a mu hi. Tua ahi ciangin amah in a lungsim sungah David a neu et hi.